Haimena ze kelum, I Awang Riame ne nemai, keramkeu zie 3 tingkum 2024, sum mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Delhi ge Delhi Excise Policy case kecharangkâng lutewbe lam gene Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ze Rouse Avenue Court heturambe ki ne zie 15 keramkeu riâ kebang ge bangchang ra hangge lang gai nibe chângge penâu Sunita Kejriwal ne mansapaume suage kampau de lei. Zaine AAP gu MLAs ne ’nzenai keramkeu zie 2 sum mai ge Arvind Kejriwal nâu Sunita Kejriwal ze du nguampau de lei ze kacheu de lei ngau hedau ze. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ze kebang ge nîm lu ze kai ni ze bam lu se du, Delhi gu government tei kansapbe za heleukeu mak ze kebang gene du tei ’ndu ra kau lei ze kacheu de lei. AAP MLAs ramme ne Arvind Kejriwal nâu Sunita Kejriwal suage. Zaine AAP Minister Atishi ne ’nzenai keramkeu zie 2 dam mai ge sa ze, pe gu political career chuna pa ne political ge sap ze kantaube ’nggum ze ’nripat chi le ra hangge BJP ge pe kangme ramme bam ramme ne pechu BJP ge herua gai ra hangge kaneu de lei ze kacheu de lei. BJP ge herua gai mak tina EDme ne pe keu lung ge mâtie mak ze pechu nîm nu de lei kacheu lei ze sa lei. Zaine Atishi ne sa ze wangrabe keuna Lok Sabha election suage EDme ne AAP gu leaders mina hang medai Saurabh Bharadwaj, Atishi, Durgesh Pathak zaine Raghav Chadha ze nîm gu lei ze kacheu de lei. Zaine Atishi ne sa ze pe zi benai Saurabh Bharadwaj zi EDme ne court heturambe ki ge sa chu lei ze du kacheu lei. Zaine Indiaram gu heturambe ki dilangbe Supreme Court ne ’nzenai keramkeu zie 2 dam mai ge yoga guru Baba Ramdev peireige Patanjali Medicinal Products gu reheu peling makbe advertise tewbe lam gene samkerietbe pe peireige sa chu lei. Zai Baba Ramdev peireige heturambe ki Supreme Court ge wang ra hangge hekum pei gai bei ze wang mak lei chipau lam gene pa ne kelunbe du kie de lei. Zai Supreme Court heturambe ki ne Baba Ramdev benai Patanjali Ayurved Managing Director Acharya Balkrishna ze heturambe ki ge penai peireige sam ’ngkingkeu ra hangge keramkeu zie 10 ge wang ra hangge hekum pei gai kakdai de lei. Zaine court heturambe ki ne sa ze kû gai beibe luage wang mak kagene chuna ne mau de lei ze action lu ra hangge kedâ le lau ze kacheu de lei. Zaine Ramdev benai Balkrishna peireige heturambe ki apex court ne nâlangbe set penai je heturambe ki ge wang ra hangge pehî pei gai kakdai de lei. Zaine North East State Manipur ge Yaiskul gu former MLA be zi Elangbam Chand Singh, zaine BJP leader Sagolsem Achouba Singh, zaine advocate Oinam Hemant Singh, zai Thoudam Debadatta aime mina hang medaime Congress Party ge herua kai lei ze kacheu de lei. Zai penui je Outer Constituency gene ’nta rabe peu Congress candidate Doctor Angomcha Bimol Akoijam ne ngau hedau mi ze ngau hedau gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur lui ge Manipur gu government ne keu seruk hang keramkeu hezie 1 gene chu ze Armed Force Special Power Act, AFSPA hingde kai gai de lei ze kacheu de lei. Police station 19 ge. Zaine Manipur gu Governor Anusuiya Uikey ne Armed Force Special Power Act, AFSPA hingde chuna Manipur lui ge kai ra hangge rangba gaibe ze kakleube patbe bam ramme disturb area police station 19 ge lei ze kacheu de lei. Zaine AFSPA hingde ze chime du misongga ze lamui, zaine chimakme du misongga ze la lei. AFSPA hingde ze tewkakleube bam disturb area ramme ge ze Indiaram gu Central Forces sipaime ramme ne pie ze ning tinggeu ze operation tew rap ze hingde lei. Zai operation tewbe ge ze sipaime ramme ne ’nnum sia lei dizai na, penui je mâ du warning du ’ngga ze direct gimi ne kap rabe hingde lei. Zaine North East State Manipur gene Mirabai Chanu Tokyo Olympic kantabe ge hezam ze silver medalist gene duiwang lube chângge, henaikum tingkum 2024 Paris Olympic Games IWF World Cup kantabe ge 49 kg ’mpuimi gu Group B event ge ’nta ra hang qualified te lei ze kacheu lei. Zaine Turkey kedei Istanbul night club ge hemi taupat lei ze kacheu de lei. Mansapaume official menai mediame ne sa ze, Turkey kedei Istanbul night club ge hemi taupatbe gene mina hang 29me je hemi ne ruchat ni zaine mina gekieme kahezam lei ze kacheu de lei. Zaine Egyptian gu President Abdel Fattah al-Sisi ze Egypt kedei gu pakechumbe President hangge kelang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zaine Egyptian kedei gu President Abdel Fattah al-Sisi ne nzikum nduikeu ge election bambe ge 89.6% vote gene dui lei ze kacheu de lei. Zai pechu mi du helit sing ze kahelit kau du ngga lei. Zaine Indiaram gu security forces sipaime ramme ne Chhattisgarh Bijapur District ge nzenai keramkeu zie kena dam mai ge Maoist hênamkia sipaime ramme je peu ze operation tew ze encounter tewbe gene Indiaram gu security forces sipaime ne Maoist hênamkia sipai mina hangsekuime je kapchat ni lei ze kacheu de lei. Zaine security forces sipaime ramme ne Naxal hênamkia sipaime ramme je nggi ze peu ze operation tewbe gene Maoist hênamkia sipaime ramme je encounter tewbe ze hênamkang Lendra Kulo tai ge tingchu nchat seruk hi ge lei ze kacheu de lei. Zaine Russiame na Ukraineme gu frontline gene gut ra hangge Russia kedei deube kilometer changkat ze haî chum Russiame gu taudui kai kanduibe Russia kedei ge dilangbe pakechumbe ge Ukraineme ne penui gu limrobe drone tei lu ze kanggi de lei. Zai chige Russiame gu taudui kai kanduibe bam ze hemi tau de lei. Zaine Russiame gu taudui kai kanduibe bam Ukraineme ne penui gu limrobe drone tei lu ze kanggibe ze chige taudui ze barrels lak kat ze chang ringeu ze mengeu riâ bam kau lei ze kacheu de lei. Zaine Bihar Muzaffarpur gu BJP MP Ajay Nishad ne pechu ticket pei makbe ziegene nzenai dam mai ge BJP gene sau lu ze tat ze Congress ge herua gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Congress ge herua gai lube chângge Muzaffarpur ge BJP candidate je nta helit leu gu lei ze kacheu de lei Congress lam gene. Zaine Bihar ge Lok Sabha gu seat pelane hedai bambe ge ze Congressme ne sekui ge nta gu lei zai chipau ruage Muzaffarpur ge du nta gu lei. Rashtriya Janata Dal, RJD penui je kaheruame je herua lu ze. Zai TMC gu leader pui Mahua Moitra je Enforcement Directorate, EDme ne nzenai keramkeu zie kena dam mai ge kecharangkâng lutewbe lam case forgery case gene samneu ze kemat ra hang case kai gai de lei ze kacheu lei. Zai TMC gu leader pui Mahua Moitra peireige case tetchube ze CBIme ne peireige nggi ze FIR kai lube chângge lei. EDme ne samneu ra hangge kû gai de lei kagene wang mak ta lei chipau ziegene EDme ne pe peireige action lu lei. Zaine Syria Damascus ge Israelme ne Iranianme gu embassy ge bomb kedibe tuakeu ze puakpatbe gene Iranianme gu Iranian Revolutionary Guard Corps, IRGC senior commander chai di zaine mina hangkereu ze katme chai lei ze kacheu lei. Zai chipau lam ge Lebanon, Iran gu Hezbollah sipaime ne sa ze Israelme ne pemi pei ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Aigene namai keramkeu hezie kechum tingkum changna ze ngkai ze medai sum mai hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.